السلام عليكم. بونجور تو الموند. اقتراحي لكم اليوم الوصفة ديال هاد الطرطة هادي مملحة على شكل طرطة أو طرطة مالحة اللي تقدروا تقدموها على شكل وجبة سريعة أو مرافقة أو حتى توجدوها لشي خريجة ديالكم. ما تمشيو فين، بقاو حتى الاخر ديال الفيديو باش تعرفوا كيفاش صوبت هاد المملحة أو هاد الطرطة المالحة بشكل مغاير. Alors ma proposition aujourd'hui, c'est la recette de cette tarte salée, façon tarte, mais elle est plutôt salée, que vous pouvez préparer pour un repas rapide, facile, ou pour une sortie ou un pique-nique. J'espère que vous allez rester jusqu'à la fin de la vidéo pour suivre les étapes et connaître les ingrédients de préparation de cette tarte salée un peu différente. بالنسبه لهاد الكيك سالي ديالي او لا طارت سالي غنحتاج 250 غرام ديال الدقيق، 300 مليلتر ديال الحليب، جوج بيضات، واحد خميره الحلويات من فئه 8 غرام، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال الكرات او البصله ميبسه، غنحتاج شويه ديال المعدنوس ميبس وشويه ديال لي زابو دو بروفانس. الا ما كانش متوفرين تقدروا تستعملوا فقط الزعتر او الزعتر. Donc je vais avoir besoin de 250 g de farine, 300 ml de lait, 2 œufs, une levure chimique de 8 g, une cuillère à café d'échalotes séchées, une cuillère à café de sel. Je vais avoir besoin également d'herbes de Provence et de persil. Vous pouvez les remplacer par de l'origan ou du thym. غناخذ واحد الاناء ونوضع فيه الدقيق ديالي. Donc je vais prendre un bol, je vais mettre la farine. Je vais ajouter la cuillère à café de sel. غادي نضيف المعلقه الصغيره ديال الملحه. فوالا. غادي نضيف معلقه صغيره ديال البصله مبسه. Je vais ajouter une cuillère à café d'oignon ou d'échalotes séchées. Si je veux l'échalote séchée. غادي نضيف شويه د المعدنوس, un peu de persil. وشويه ديال les herbes de Provence, un peu, faites à raison d'une demi-cuillère à café selon vos goûts en fait. غادي نخلط هادشي. Je vais mélanger. غادي نضيف خميرة الحلويات. Je vais ajouter la levure chimique. غندير واحد الحفيره. Je vais mettre en fait un puits. Je vais y casser mes œufs. غادي نهرس فيهم البيض اللي عندي. وغادي نضيف الحليب ونخلط. Je vais ajouter le lait et je vais mélanger. Pour éviter en fait les grumeaux. دغيا كيتخلط لي بطريقه جد سهله. فوالا ça se mélange rapidement en fait. هانتوما غادي نخليه على جنب ونوجد المول ديالي. je vais laisser de côté. je vais préparer en fait mon moule. انا خديت هنا هاد المول ديال لي طارت غندهنو مزيان بالزيت. Donc voilà, moi j'ai pris ce moule à tarte. Je vais bien l'induire ou le badigeonner d'huile en fait. On vient de مزيان. وغادي نرشو بجوج لان. Donc voilà, quand j'aurai terminé
de tout badigeonner en fait, je vais saupoudrer des graines de sésame un peu partout sur le moule. ما ننساش الجوانب بطبيعة الحال. مع الزيت راه غادي تلصق، دونك avec l'huile ça va automatiquement coller. هاد الحفيره انايا غادي نعمرها باش تعطيني واحد الديكور زوين. فوالا ce petit trou je vais essayer de le remplir comme ça il va me donner un beau rendu en fait. وبالنسبه اللي خاف ان تلصق له الكيك ديالو يقدر يستعمل ورق الطبخ ويدهنو وفوق منه يرش جلجلان. Alors pour ceux qui ont peur que ça colle en fait au moule, ils peuvent utiliser un papier cuisson, l'enduire d'huile et le saupoudrer de graines de sésame. صافي غادي نخوي فيه الخليط ديالي. En fait je vais verser mon mélange. Et je vais cuire à 180 وغادي نطيب هاد لاباز ديالي على درجة حرارة متوسطة اللي هي 180 درجة. حتى يتحمر يولي اللون ديالو مذهب. دونك en fait jusqu'à ce qu'il soit doré en fait. بالنسبه للحشو او داكشي اللي غادي نحطو فوق من الكيك ديالي، دونك بور لا غارنيتور ان فيت غادي نحتاج واحد البطيطه صغيره قطعتها مكعبات صغيره. دونك جو فا بوزوان دون بوتيت بوم دو تير، اون بوتيت اوبرجين، واحد الدنجاله صغيره حتى هي قطعتها كيف كتلاحظوا. يمكن غنستعمل غير النصف ديالها حيت بان لي كثير. وتقريبا هنا ربع ديال فليفله صفراء وربع ديال فليفله حمراء. دونك جي بري ان فيت ان كار دو بوافرون روج et un quart de poivron jaune. En fait c'est ce qu'il me faut pour ma garniture. غادي ناخذ واحد المقيله ندير فيها شويه الزيت، غنشحر فيها البطاطا وغنشحر فيها فات كاع الخضر، هي كل وحده غنشحرها، نحاول نشحرها بوحديتها او الا جمعت نجمع البطاطا والدنجال باش حيت غيطيبوا دغيا اللي طيبوا مجموعين. اما بالنسبه للفلافل غنطيبهم بوحدهم حيت ما بغيتش نطيبهم بزاف باش يحافظوا على اللون ديالهم. دونك فوالا جو في prendre une poêle où je vais faire revenir l'aubergine et la pomme de terre, et pour les poivrons je vais les faire revenir séparément parce que en fait je veux les faire revenir à moitié pour qu'ils gardent en fait leur couleur. بالنسبه اللي غيبغيو يديروهم في الفران يقدروا يلبسوهم مزيان بالزيت وديروا فيهم مليحه وبزار وشويه ديال الاعشاب المنسمه ويخشوهم في الفران واحد نصف ساعه بما طابوا وتحمروا. Donc voilà, vous pouvez également cuire les légumes au four. Vous pouvez les induire d'un peu d'huile, de sel, de poivre, d'herbes aromatiques et vous les mettez au four une demi-heure à peu près pour qu'ils cuisent. غندير واحد قياس معلقه كبيره ديال الزيت في المقله ديالي. دونك جو ميتر اون كوغ ا سوب دويل دون ما بوال، نخليها تسخن شي شويه ومن بعد غندير فيها البطاطا. جو في ليسي ان بتي بو شوفي. ensuite je vais ajouter mes pommes de terre. غادي نضيف لهم شويه الاعشاب المنسمه. Donc je vais rajouter des herbes aromatiques. Ici j'utilise juste les herbes de province. استعملت فقط les herbes de province اللي استعملتهم اللي هو مزيج من بزاف الاعشاب. غادي نطيب البطاطا ديالي نحيدها. بطبيعة الحال غادي ندير لها شويه د الملحه. بيان سور جو في سالي بوافري ان بو، ندير الملحه وشويه د الابزار ونخليها طيب. سالي بوافري et laisser cuire.
غادي نحيد البطاطا ديالي وغنوضع الدجاج. فوالا جو vais enlever mes pommes de terre bien sûr après qu'elle est cuite. مور ما طابت voilà, j'enlève mes pommes de terre, je remets l'aubergine à cuire, même principe, salé, poivré, des herbes aromatiques et le tout rejoué بنفس الطريقه. غادي ندير لها الملحه والبزار وشويه ديال الاعشاب المنسمه ونخليها تطيب شي شويه على خاطرها. وفاش غيطيب ليا الدجاج ديالي غادي نحيدو وغادي ندير نفس الشيء بالنسبه للفلافل الملونه اللي عندي. Donc après que l'aubergine soit cuit, je vais remettre les poivrons dans la poêle et je vais les cuire de la même façon, salé, poivré, herbes de province et le tout rejoué. هذه بطبيعة الحال حتى هما نضيف لهم المليحة والبزار والأعشاب المنسمة، نطيبهم شي شوية باش يقليو يبقى اللون ديالهم محافظ ونخليهم على جنب. Pour les poivrons, comme je vous l'ai dit, je vais les cuire juste un peu pour garder leur couleur. بالنسبه للصلصه اللي غادي نحطها فوق من الكيك ديالي وندرسي فوق من الخضر اللي عندي، غنحتاج فيها جوج ديال الياغورت ناتور، غنحتاج فيها واحد المعلقه كبيره ديال الموطارد او الخردل، غنحتاج فيها عصير ديال نص حامضه مليحه وبزار. Alors pour la sauce que je vais mettre en fait au-dessus de mon cake ou de ma tarte façon cake salée, je vais avoir besoin de 2 yaourts nature, une cuillère à soupe de moutarde. Si vous avez de la moutarde à l'ancienne, de préférence, elle est plus délicieuse. Moi, j'en ai pas ici. Du sel, du poivre et le jus d'un demi-citron. إلا كنتو كتوفروا على الموطارد à l'ancienne يعني اللي كتكون فيها دوك الحبيبات كان احسن، غادي تجيكم المذاق ديالها احسن. Donc voilà, je vais bien mélanger tous les ingrédients et c'est tout. طريقة جد سهلة. غادي نخلط جميع المكونات. وبالنسبه اللي ما تيعجبوش المذاق ديال الموطارد او الخردل يقدر يكتفي غير بعلقه صغيره. Alors pour ceux qui aiment moins le goût de la moutarde, ils peuvent se contenter d'une cuillère à café. غادي نخلط مزيان ونشوف اذا بان لي ان خاصني شويه د الملحه ولا نضيف. Donc je vais bien mélanger et je vais ajuster le sel et le poivre avant de déposer sur mon gâteau ou mon cake salé. قبل ما نوضعها فوق من الجاتو او الكيك ديالي اللي وجدت. غادي نفرش الصلصه ديالي فوق من هاد الكيك ديالي. Donc je vais en fait étaler ma sauce sur mon cake. وغادي نبدا نحط الخضر ديالي. Je vais disposer les légumes que j'ai fait soit griller au four ou passer à la poêle. Voilà. الدجاج ندير البطاطا وندير الفلافل ديالي. بطبيعه الحال التزيين كيبقى اختياري، تقدروا تزيدوا اضافات، تزيدوا الزيتون، تزيدوا انا غنزيد شويه ديال الجبن المبشور وشويه ديال المعدنوس. Voilà, donc pour
La déco, en fait, vous pouvez rajouter autre chose si vous voulez. Moi, je vais ajouter des copeaux de fromage et du persil. Vous pouvez ajouter des olives aussi coupées en lamelles. Vous pouvez ajouter si vous voulez des tomates aussi, tomates cerises. Voilà. الوصفة ديالي انتهت، نتمنى انكم تجربوها بدون تردد. Voilà, mon plat est prêt. J'espère que vous allez tester la recette sans hésitation. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. À très bientôt.